Ya. Marikanang madya pada. Mangkana ikanang jagat Banuraja manemu ikanang madya pada. Wah, enak tumedun, tumedun ngalika berhenti. Inggih, Ratu Palungguh Betara. Titiang wajah wacanan Palungguh Betara. Durus-durus medal Ratu. Niki titiang panjak saking Banuraja, saking durus-durus. Nggih, Ratu Hyang Betari, titiang ngocah mungguing pawacanan putrané Ratu. Inggih, Ratu Hyang Ibu, napi awinan titiang katangkil kadi mangkin, duaning wénten panjak singgih Hyang Ibu tangkil, jagat budaya Banaraja, nemasin madan sausara. Itu saja mangkin. Aduh, nanak, nanak ubrasana. Lah makebek-bek kena. Luir kanan iya. Nah, ning cening pianak mémé ajak makejang. Né jani mémé ngidih, nah, jani béngbéngan kuping Ida Déwa. Terus. Aduh, sawitnya kita kata lu, kamu tadi kata jagat. Saya apa? Yang kita, kamu tadi kata jagat. Kata lihat. Ira rama ya mami. Mami tak. Nah, kéné nyén cening, apa awinan jagat Banaraja ngemasin ané madan sengsara, ané madan rup sangkaning nulung titah méméné. Apa? Apa nyata tapi yang berkata kata jagat Banaraja? Lepas baru tadi kanan. Siku-siku sepat. Bukan kita baru tadi kanan jagat. Ya tu kinaran. Anu baru tadi kanan jagat. Anu para ayu. Mari kanan anu raja ya pikir. Kéné Déwa, cening kéto ajak makejang. Awinan jagat Banaraja né pralaya. Oh, angkaning mula raja Banarajané sing nginut ing madan sepat siku-siku, sing nginut ing madan uger-uger, awinan, oh, jagat Banarajané. Makana juga. Makuah yata. Baru tadi kata. Gano pada. Nénten wénten baru tadi kata yata. Nénten wénten baru tadi kata. Wani apa tu ada baru tadi. Linggih sini apa tadi? Yata. Inaran sira namu ya mami. Wipraya. Wanita kan baru tadi kanan. Baru lecang sini ya mami. Wipraya nguluk baru tadi kanan. Jagat Banaraja. Yata kanan. Kéné cening, do awinan mémé nitahang para rencang méméné. Apang jagat Banarajané, apang lepas tekén né madan sebaya. Terus. Ya, sama kada pakai kerja. Singgih Ratu Hyang Betari. Yéning Palungguh Hyang Betari lédang pinunas titiang pinaka panjak Banaraja tangkil ring ajeng Palungguh Hyang Betari. Titiang mapinunas kaping banget penampi aduh mangda jagat Banarajané mawali sejati mula mangda sida catur rahayu iku rusak tunasan titiang. Ida ngujaraken Banaraja wali. Adi jati kula mangkada. Inggih, inggih. Matan kasida. Mangké mikir lah. Mangké kita. Bangun sih, baru tadi kanan. Jagat Bali kang ya kenalan. Guru, Ratu Betara. Mangkin sampun Palungguh Cokor Déwa mapica wali nugraha ring déwék. Pinaka panjak Banaraja, duaning Banaraja tan prasida majati-jati mula. Mangkin Palungguh Cokor Déwa mapica pamargi, mangda titiang ngungsi jagat Balingkang. Mau benar ya, benar. Oke lah, ngungsi kita. Singgih Ratu Paduka Betara. Gumanti sungsung suun titiang, wala nugrahan singgih Paduka Betara. Titiang jagi mawali mrika ngungsi sané kaos jagat Balingkang. Inggih. Titiang sané pundut wala nugrahan singgih Paduka Betara. Jagi uningayang titiang ring Gusti titiang Ida Bapa Jayupa. Titiang pamit. Partai. Oh, waduh, waduh. Jero, titiang pamit, Ratu. Ya, ya. Anakku sayang ya, Ting. Oke. Lah, enak. Waduh. Waduh, tali. Asuci laksana perlu di kanan. Enak, segera. Thank you. Bapak.